Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, alladzi abda'al insana wa khalaqahu wa 'allamahul bayan. وأفضل الصلوات وأتم التسليمات على من خصص بجوامع الكلم وفصاحة اللسان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وأفضل الأنام وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. أما بعد. Kepada yang terhormat dan kita muliakan segenap para ulama, para habaib, para ajengan, para kiai, para tuan-tuan guru yang ada di Kabupaten Garut, wabil khusus Al-Mukarram wal Muhtaram, pimpinan Pondok Pesantren Salafiyah Al-Futuhat, Pangauban Jangkurang, Kecamatan Leles, Kabupaten Garut, yakni Al-Mukarram wal Muhtaram Kiai Haji Ahmad Syatibi, semoga Allah panjangkan umur beliau beserta keluarga besar, santri dan alumni juga muridnya. Mudah-mudahan beliau tambah manfaat barokah ilmunya, diberkahkan rizkinya serta istiqamah di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allahu ya Rabbal. Salam penghormatan saya sampaikan pula kepada seluruh aparatur pemerintah baik sipil maupun militer, juga kepada sahabat dan ikhwan seperjuangan Front Persaudaraan Islam Kabupaten Garut. Di sini hadir Ketua DPW-nya Kiai Sulaiman beserta seluruh sayap juang dan laskarnya. Mudah-mudahan mereka tetap istiqomah dalam perjuangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin ya Allahu ya Rabbal. Salam istimewa saya sampaikan kepada seluruh kaum bapak, kaum ibu, pemuda, pemudi hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mempersingkat waktu karena dari mulai jam 9 sudah jam 1, 4 jam bapak-bapak, ibu-ibu, santri duduk di tempat ini sudah pegel. Tos cangkel cekurang Banten mah, cekurang Garut naon sami kula ieu hayang ngomong bahasa Sunda ngan rumasa. Kula mah Sundana makhluk kasar. Ari urang Galut mah makhluk halus. Jadi urang Banten mah Sundana Sunda kasar. Sehingga lamun dibawa bahasa Banten ka Garut, asli bahasa Banten anu saestuna dianggap ku urang Garut eta abuya kiai keur marah. Sehingga nganggo bahasa nasional, nganggo bahasa Indonesia, sakali-kali bahasa daerah ulah ditinggalkan, bahasa Banten asli sok ngalewat ka Garut, bahkan baheula pernah tapak di Garut aya bahasa Garut saalit mah insya Allah. Masih siap ngaji? Betul? Pribados moal panjang komentar rek ngabahas anu ku ibu-ibu jeung bapak-bapak dibaca ayeuna. Jadi urang berkah na hayang karohmah na hayang ari kana nasehatna ngajebean eta jelema edan jelema cager. Kurang kompak. Ai barokah na hayang karomah na hayang ari kana nasehatna ngajebean ngahewaan eta jelema edan jelema cager. Insyaallah kabeh ge di dieu mah jalma cager. Amin ya Rabbal alamin. Luar biasa. Ieu ajengan geus 3 tahun ngundang kula.
melalui santrina kurang puas teu beunang bae diteangkeun ku ajengan ka ditu. Da memang kula geus 3 tahun tos istirahat di usia 17 tahun ke 49, tos teu narima deui ceramah umum Isra Mi'raj apapun judulnya, tidak menerima lagi kecuali hanya peresmian alumni pondok pesantren, peresmian murid-murid pribados. Tos teu kabadanan, teu kaburu ku ngajar, teu kaburu ku taklif, teu kaburu ku ngurus perjuangan. Padahal eta teh piduwiteun. Padahal eta pidu ari perjuangan nu ngaluarkeun duit dilakonan. Jelas berkah aya dina ngaluarkeun lain dina narima. Alhamdulillah, yakin bener. Tadi sumbangan bara duit. Lamun yakin isukan pesantren di dia tambahan. Ngebangun pesantren. Ma indakum yanfadhu wa ma indallahi baq. Harta nu di ATM di bank ledis beak kabeh. Nyesa cenah hali waris kuno ora dipakawin deui. Wa ma indallahi baq, harta nu dititipkeun ka Allah, diwakafkeun, dihibahkeun pikeun pondok pesantren, itu yang kekal abadi, harta kita yang sebetulnya. Alhamdulillah. Siap ngaji? Baik. Tadi di dia memang alhamdulillah. Jadi munasabah ku Allah batur teu bisa, ieu ajengan bisa. Jadi nyambung. Dina nazam tawasulna sarua laguna. Mungkin anjeunna ti Kudus, pribados ti Si Asrori. Jadi nyambung. Di antara nu nyambung tadi ibadallah rijalallah aghisuna li ajlillah wa kunu aunana lillah. Sia wahabikan etam. Ibadallah, ibadallah, wahai hamba Allah, wahai hamba Allah, agisuna tulungan kami li ajillah karena Allah. Hei cek wahabi minta maka Allah tolol ulah kawali. Jawab ulah. Jawab ulah. Panjang teuing. Kula rek yen contoh arek ka Garut, arek ka Sudan Rahmat, Prabu Kian Santang, Gagak Lumayung, Gagak Lumiring Gerantang Setra, Sunan Rahmat menama terakhir. Masuk ke pom bensin, Pak isi pom bensin 10 liter. Pak tolong diisikan bensin Pertamax 10 liter. Murtad ente, musyrik ente, dan meremah lain tukang pom bensin. Hakikat nama Allah, kita tidak bisa bergerak dan bisa berubah kapanpun kecuali dengan izin Allah. Itu hanya tawasul ka para aulia Allah. Hakikat numerema Gusti da teu aya urang Garut nu nekat ke numerek ka di Sunan Rahmat, numerek ka di Seja para sadiq Kurung Haruman, teu aya. Nu nekat ke merek mah adalah Allah. La ilaha la ma'budu bihaqqin fil wujudi illallah, la matluba illallah, la maqsuda illallah, kullu ma siwahu yaftakiru ilaihi, la ilaha illallah, la mu'assira fil kainati illallah. Tidak ada yang bisa memberikan kehidupan kecuali siapa? Tidak ada yang mematikan kecuali siapa? Tidak ada yang bisa memberi kecuali siapa? Tidak bisa yang menolak kecuali siapa? Tidak ada yang bisa mengangkat derajat kecuali siapa? Tidak ada yang bisa merendahkan kecuali siapa? Semuanya Allah. Manusia hanya wasilah. Cuma ada kekasih-kekasih Allah yang menjadi wasilah utama, para nabi, para rasul, para wali Allah. Cuma kita wajib meyakini bahwa derajat nabi dan rasul di atas para wali. Jangan sampai punya keyakinan wali lebih tinggi daripada nabi, jatuh murtad. Apa? Mangga tinggalina kita sarah Jawhar Tauhid karya Imam Syekh Bajuri.
Oke, Pribadasun Sami lebih memperluas di dalam kitab Tuhfatul Wahid Syarah Johar Tauhid. Wajib kita meyakini dari 124.000 nabi dan istilah ulama hanya 313 rasul. Dari 313 rasul 25 nabi dan rasul. 25 nabi dan rasul. Yang ulul azminya ada berapa? 5 dari 5 yang paling istimewa. Siapa? Nabiuna Muhammad. Bersyukur tidak jadi umat nabi. Bahagia tidak? Alhamdulillah. Syukur kita dijadikan umat Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari Nabiuna Muhammad, khususnya dari Sayyidatuna Fatimah Zahra, lahirlah di antara Sayyidah Hasan dan Husain. Dari Sayyidah Husain lahirnya sampai banyak keturunan di Hadramaut, Yaman. Dari Sayyidah Hasan, singkat cerita, lahirlah seorang Qutbul Auliya. Beliau adalah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu. Lahir keturunan dari Sayyidina Hasan. Nah, Sayyid Syekh Abdul Qadir Al-Jilani di dalam Manaqib Lujainuddani karya Syekh Imam Abdul Karim Al-Barzanji, beliau menyatakan ini yang harus kita pegang. Wa kana yaqulu radhiyallahu anhu al-Fatihah. Beliau Qutbul Auliya wa Safwatul Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrah berkata, ini nasihat beliau. Kalau kita ingin betul-betul nanti diakui menjadi murid beliau, apa kata beliau? Ittabi'u wa la tabtadi'u wa ati'u wa la tamruku. Kok jangan bacanya wala tamruku, kan ditulis saja wala tamroku. Ini samai. Yang kiasi tamruku. Apa dasar dalilnya? Yang utama dibaca rofa wala tamruku, bukan wala tamroku. Ini antara keutamaan. Ulah dia pemajikan yang gelis. Baca kitab jajaedan. Paham deh? Paham deh? Ai pabajikan hayang geulis ai baca kitab jajai dan can jajaidun. Ngawur tidak, kacau tidak. Tah maca ku ajengan baca Fathul Muin, lau adkhalal mutawadihi, jauh keneh dia tak kalakuan gitu. Kudu nage lau adkhalal mutawadi. Nah, ieu ge sami wala tamruku. Catakana tapi paling utama wala tamruku. Dasarnya bukan lagi alfiyah, bukan lagi Mughni Labib. Alfiyah Mughni Labib mengambil sumber kepada hadis Bukhari. Di dalam kitab Bukhari riwayat Imam Hudzaifah bin Yaman radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayati zamanun ala ummati wa fi riwayatin sayakhruju fi qaumati qaumun hudasaul asnan sufahaul ahlam yaquluna min khawri qawlil bariyah la yujawizu hanajirahum imanuhum yamrukuna minad din, yamrukuna minad din kama yamrukus satmu minar romiyah. Jadi alfiyah ilmu nahu sorab kabeh ngambil tina Al-Quran jeung hadis dan kalamil arabil uroba. Jadi bukan dalil hadis didalilan dengan alfiyah, salah balik sia. Alfiyah moal aya lamun teu aya hadis Nabi, betul? Betul. Moal aya alfiyah moal aya jurumiyah lamun teu aya hadis Nabi jeung Al-Quran. Makanya yamrukuna minad din kama yamrukus sahmu minar romiyah. Atas syahid hadis tersebut maka kalimat wala tamruku lebih sakiasi daripada wala tamruku. Teu nanaon dibaca wala tamruku ngan jiga dahar teu make uyah, mirasatan teu dia. Hah? Eta bahasa Bantenna. Oh dia ngamuk. Atuh lain urang mah teu biasa bagaimana dia? Atuh lain dia ngamuk lah. Barang kadenge kurang garut. Oh komo ku parawan teu hayang aing boga salaki kitu.
Aturang Banten mah biasa. Reka mana dia? Arek Karangkas, polong mah dia mah. Itu biasa bae urang Garut mun dikitukeun geus moal ngomong 7 bulan dia. Apa kata Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kita betul-betul kita ingin meraih ilahi anta maksudi waridhaka matlubi atini mahabbatak sah atini mahabbatak sah ata bil amat akti atau akto fi'il amat akti sah nu teu sageh nu teu maca nya kitu nya sok nyalahkeun ongkoh ka batur maca wirid bid'ah di mana eta dua kitu atina teu aya jauh ka maripat jelema kitu rek mana maripat tadi resep lagi henteu tangkurakna. Kalau kita betul-betul ingin sesuai apa yang kita selalu munajat kepada Allah, ilahi anta maksudi. Ya Allah, Gusti tujuan abdi, ridho Gusti anu dipilariku abdi. Lisan orang bagus mengucapkan selalu minta makrifat kepada Allah. Diteruskan dengan doa wali Allah singkat tapi daftar, Allahumma ftahli futuhal arifi. Ini al-futuhat, ini bukan sembarang. Pesantren Al-Pribados Al-Futuhiyah, ini Al-Futuhat. Jadi bukan sembarangan, ya itu kang doa wali ya. Allahumma ftahli futuhal arifi. Mual bisa ngaji tanpa diberi futuh ku Allah. Mual diberi terbuka ku Allah tanpa terbuka ku Allah. Mual diberi ilmu tanpa dibukakeun ku Allah. Mual makrifat kecuali dimakrifatkeun ku Gusti, futuhah terbuka. Santri nutin itu masih maca al-kalamu huwalab duga diulak balik 7 kali can bisa baik. Al-kalamu huwalab al-kalamu huwalab labdu tuh bisa kene bae balik pesantren kal futuhat dibere terbuka ku Allah. Santri can paham bagaimana cara masalah memahami fatul mu'in, rubul mu'amal, rubul mu'ibadat, rubul mu'amalat, rubul munakat, rubul jinayat. Ayah santri ngaji fatul mu'in ongkoh ay kalimat jihad hewa. Wih, ulang ngomong-ngomong jihad, tangkurak dia goblok pan aya na fatul mu'in. Tingali kitabul jihad khusus kitab. Budak eta kitab fatul mu'in burung dianggap yang teroris, tangkurak dia disebut teroris. Sebelum ada polisi, sebelum ada brimob, sebelum ada Indonesia, fatul mu'in sudah ada, betul? Allah, ayo ngomong-ngomong jihad temunang. Wah, ini calon teroris. Pesantren ajengan Kiai Haji Satibi ngaji kitabul jihad, ini bibit-bibit teroris, itu jelma geblek lain. Tapi anehnya ayah santri nu ngaji kitabul jihad sieun ngomong jihad aing sieun kasadia KRT moal bere pemahaman jihad itu tidak mesti harus kita, ada makna jihad bimanal ghazi wal qital secara langsung pan geus diaji dina ujung kitab fatul mu'in. Jihad aya fardu ain aya fardu kifayah. Begitu ngaji bab jihad langsung meledak bom bunuh diri, tolol, salah curah dia, salah paham. Udah lupain lagi polisi, ulah polisi sadajan jalma kafir, kalau bukan musuh dia bom bunuh diri haram. Makanya ketika ada orang mengait-ngaitkan FPI menghalalkan bunuh diri, tangkurak dia tolol, fitnah besar. Saya nyatakan bunuh diri itu hukumnya haram, dosa besar. Makanya kata Tuan Syekh Abdul Qadir, ittabi'u wala tabtadi'u. Kita di dalam beragama ittabi'u, ikuti salafus saleh. Ini Tuan Syekh yang ngomong. Ittabi'u, ikuti salafus soleh, yaitu para sahabat yang bersumber dari Nabi Yuna Muhammad. Ini kalimat ittabi'i dari Tuan Syekh sesuai ditafsirkan oleh ulama belakangan pengarang kitab Johar Tauhid.
Siapa yang tahu santri? Pengarang kitab Juara Taib. Al-Imamul Arifillah Syekh Ibrahim Al-Laqani, tarikatnya Al-Khalwati, akidahnya Al-Asy'ari, madhabnya Al-Maliki. Beliau di dalam kitab Johar Tauhid di ujung menjelaskan, fa kullu khairin fi tibai man salaf wa kullu syarrin fi ibtidai man khalaf. Semua kebaikan, ucapan, perbuatan, amaliyah, i'tiqadiyah yang bagus itu fittiba'i man salaf, mengikuti para ulama salafus sholihin yang disebut salaf secara muktamad dari mulai kurun Nabiuna Muhammad sampai abad 300 sesuai dengan hadis khairukum qarni summal ladina yalunahum summal ladina yalunahum, walaupun ada sebagian mutakhirin sampai abad 500 tapi yang muktamad 300 Hijriah. Saudaraku kaum muslim, di dalam beragama ittabi'u, sholat Nabi, sholat sahabat, sholat subuh 2 rakaat ikuti 2 rakaat, sholat duhur 4 rakaat ikuti, asar 4 rakaat ikuti, maghrib ikuti, isabat ikuti, wala tabtadi'u, jangan berbuat bid'ah, ngaku Islam tapi sholat isya 3 rakaat, ngaku Islam tapi meyakini ada Nabi setelah Nabi Muhammad. Bid'ah tidak, ini bid'ah dolalah. Kata Tuhan saya, ittabi'u, ikuti. Bagaimana Nabi setelah sholat? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baca astagfirullahaladzim. Lebih bagus astagfirullahal ghafurur rahim atas astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu hayyal qayyum. Santri ribut, saurang al hayyal qayyum, saurang al hayyul qayyum. Nu mah bener-bener kabeh ge bener. Nu teu bener mah nu telok. Ngan lamun ditajamana nu bagus jelas alladzi la ilaha wal hayyal qayyum lebih bagus dari huwal hayyul qayyum. Apa dasarnya? Oh aya nu ngadalilan Kiai can anggeus ngaji manteknya, Kiai can ngaji balagohna, Kiai can anggeus ngaji alfiana. Pandina Al-Quran ge Allahu la ilaha illa huwal hayyul, panda Quran ge al hayyul qayyum, boloon pantin itu na wafil fa'il tolol, pantin itu lagi Allahu mubtada, ari astagfirullah ma astagfiru kalimah fi'il mudhari fa'ilna ayat astagfiru ana fi'il fa'il, astagfirullah maf'ul kadua, alladzi la ilaha illahu wa sifatina Allah, al haya sifatina Allah, Allah nasab, al qayyum nasab, memang teu naon dianutkeun nasab. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illahu wal hayyal qayyum, itu berarti ittiba nasab bagus. Lamun itu cara ilmu nahu. Da di ilmu nahu keneh benang di koto. Bismillahirrahmanirrahim ge benang salapan cenah, yuk santri urang bareng. Marfu'ul awali marfu'us sani ay ar-rahmanur rahim, marfu'ul awali marfu mansubus sani ay ar-rahmanur rahim, marfu'ul awali majrurus sani ay al nur rahim. Balikeun mansubul awwali marfu'us sani ay ar-rahmanir rahim, mansubul awwali mansubus sani ay ar-rahmanir rahim, mansubul awwali majrurus sani ay ar-rahmanir rahim, majrurul awwali marfu'us sani ay ar-rahmanir rahim, majrurul awwali mansubus sani ay ar-rahmanir rahim, majrurul awwali majrurus sani ay ar-rahmanir rahim. Hei tenang, bismillahirrahmanirrahim. Salah kiai, beung dia nu salah. Bismillahirrahmanirrahim bener, tapi lamun keur baca Quran
keur baca salat ulah mentang-mentang jago nahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ulah diganti, ulah pakai imam eta kakarak ngaji nahu can ngaji fikih dia. Kakarak ngaji nahu can ngaji atuh dina salat mah ittiba mengikuti Nabi Yuna Muhammad. Bener cek alfiah nawaqta awit biyakun muayyana biduniha. Hai syah aing ngetes tan bener anu neruskeun we di menantus ya. Boga anak kalaki dua deui binantuna mana gitu. Di tes alfiah tacan juman tacan kakrak dia sugan we di tes anu neruskeun ku aing dia bener nanti santri kiai sate ge. Lanjut. Jadi anu astagfirullahaladzim lamun astagfirullah tidak terapil pail adu bagus alladzi la hayal qayyum dibaca al hayyul qayyum teu naon ngan anu teu bages we anu henteu hayu henteu hayang henteu. Lanjut. Jadi kata Tuhan saya ittabi'u wa la tabtadi'u, ikuti Nabi. Jadi jangan berbuat bid'ah, berbuat baru yang tidak ada sandarnya kepada Al-Quran dan hadis Nabi Yuna Muhammad. Omongan kiai dibalikkan ku Wahabi, ye kiai atuh cenah cek kiai ikuti Nabi dan gawe bidah, sedangkan teu aya sahabat wujud kidamba mukhalafatu lil hawa aya teh begitu teu ngadenge cenah ulah gawe bidah itu tidak berbuat bid'ah dolalah tapi bid'ah sayyi'ah karena semua sifat 20 yang wajib di Allah 20 mustahil 20 wenangna hiji wajib di Rasul 4 mustahil 4 wenangna hiji jumlah 50 akidah kabeh aya dina Al-Qur'an. Moal kapangih ku Wahabi sebab ijtihadna dasar doang. Kapangih ku Imam Abdul Hasan Al-Asy'ari diteruskeun ku Imam Ghazali diteruskeun ka dina ku Imam Arzuki dina kitab Aqidatul mulai ai jurumiyah ibu-ibu diajarkeun Aqidatul Awam teu kabalik. Dasar Aqidatul Awam teranepkeun heula mimiti. Wujud, kidam, bakodan seterusnya. Ittabi'u, ikuti Nabi. Bagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijelaskan di dalam kitab Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Tirmidzi, Sunan Nas Ibnu Majah. Lieur keneh eta mah bagat emas keneh bahana batangan emas lieur keneh aya datang mujtahid para ulama dipesek ku ulama. Contoh seperti Al-Quran aqimus sholata wa atuz zakah, laksanakan sholat sakitu hungkul sholat tu mana iya nah Al-Quran lagi sholat tu mana enggak ada dalam Al-Quran sholat yang 5 waktu lain gak ada otak dia udang ayat ketua ormas tertinggi gak ada di dalam Al-Quran sholat yang 5 waktu kajanya di Fathul Mu'in diri itu dah rek ngagungkeun Fathul Mu'in rek ngalalapkeun Quran tangkurakna nu goblok ulah baca aqimus sholat baik baca lagi ayat yang lain aqimis sholata tarafain nahari wa zulafan minal lail innal hasanati yudhibna sayyi'at aqimis sholata tarafain nahar laksanakeun ku anjeun salat tarafain nahar ti isuk sampeikeun ka sore salat naon cek Allah tarafain nahar salat subuh dhuhur jeung salat wa zulafa minal lail salat maghrib jeung salat isya eta aya di Al-Quran ngan nyumput ku otak sia teu kapangin sebab anu bagus memang nu disumputkeun nu berharga mah nu disumput paham laju bae otakna ka mana bos anu disumputkeun diebrehkeun gila apa henteu kapagi di jalan daek wow wedan nu daek lagi paham gitu ku Allah disumputkeun supaya pikir datang para mujtahid
wassolawatul maktubatu khomsun, salat anu fardu eta aya 5 supaya kaharti kurang Garut anu teu ngaji usul fikih karunya dan teu kabeh mondok di dia ya di kampung ajengan ya jigana loba kene anu teu mondok dari nu mondok bener teu mending geus teu mondok ngadukung ka santri ka kiai bagus masih ieu nya teu mondok ngehewaan ka kiai modern teu dia naudzubillahi min ittabi'u. Waduh udah hampir 1 jam nih guys, cukup lanjut ngerti teambak di bahasaan Banten bagus. Ikuti dalam apa? Baik dalam akidah, dalam syariat, dalam akhlak yang terhimpun semuanya dalam iman, Islam dan ihsan. Islam dibahas ku fikih, timimiti syahadat, sholat, zakat, puasa sampai ibadah haji. Mudah-mudahan dia Menteri Agama sing karunyaeun ka umat Islam orang Garut naik haji 86 juta. Innalillahi, dicabut subsidi tah hotel-hotel tah kusia nu ditaikeun mah jablay-jablay nu kitu tah kunaon nu ibadah haji aya anu ngadalilan pan ibadah haji mah untuk orang yang kuasa sejak Soekarno sampai sekarang baru ada kenaikan haji seperti ini, betul apa tidak? Ini Menteri Agama kasihan kepada umat atau nyekik umat? Menteri aing mah nanya orang Garut nu ngajawab sia mun hewas sia ulah kain tak ka orang Garut tah aing mah nanya doang. Kalau Al-Qur'an dibakar oleh kafir marah tidak? Ada umat Islam Al-Qur'an dibakar diem, bendera ormasnya dibakar marah, ngawur tidak? Kacau tidak? Di mana letak keimanan kamu? Wa man a'radu an dzikri fa inna lahu ma'isyatan danka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma. Wah, jadi kena waktu. Mister ceramah ya kiai rosa teuing karomah ya, karomah kiai. Karomah kiai. Istelok lo kumaha. Geus sakieu lah. Nah, sedangkan janji kayak gitu kan ajengan nah geus ngaharem poe teh ajengan geus pikarunya da kula geus teu dari Masya Allah kula sampai nungguan ti magrib ka isya beres isya kula nyilek ka tukang aya ajengan Masya Allah ya Rabbi ampura ya Allah sanes ngalalawarakeun ka ulama Gusti teu naon wae nama diturutkeun ku kula ajengan tapi syarat hiji naon syaratna ceuk ibu-ibu sing gede amplopna lain syarat ajengan naon pinggan manakala kula geus ceramah di Garut lalu aya orang lain yang ingin mengundang pribados melalui ajengan sekaligus ajengan sendiri stop tong undang kula hiji syaratna janji tong undang-undang deui ngajawab henteu repent sok sieun hayang undang deui ku kula ditegetkeun padi ajengan teu ngajawab mohon ajengan sampai ke detik ayeuna teu ngajawab repeh. Tapi anu di Jawa Tengah mah di Tegal Darut Tauhid di Jawa Tengah di Tegal disyaratkeun jangan luar biasa tuh teu naon. Tapi ulang undang deui kula nya. Mohon ajengan geus 3 tahun kami ge hayang. Kula balik ka Karak datang ka Cirebon geus aya nu ngebel. Ajengan wayahna cenah jadwalkeun tanggal sekian melalui saha Darut Tauhid pan geus janji jeung aing. Loba keneh ajengan nu ceramah undang nu sajen bae. Kula geus loba waktu mung ninggalkeun santri mung ninggalkeun taklif ai baheula mangora keneh masih keneh kuat berbagi waktu ayeuna lamun fokus dakwah ngajar ai ngajar masyarakat dakwah ceramah 30 tahun sugan anu jadi kiai hiji duka teuing tapi ngajar santri 32 tahun alhamdulillah Allah basian anugerah cabang Al-Futuhiyah 140 cabang Al-Futuhiyah
Itu anu nikmat pribados. Begitu pula di ormas, kadang-kadang pemimpin maut boro-boro ku datang cuma WhatsApp innalillahi wa inna ilaihi. Lebih bermanfaat ngajar santri. Benar tak? Benar tak? Nah, alhamdulillah makana ulah maksa kakula. Selama ada waktu, ayo pesantren Dawat yang masih muda, ayo berjuang. Ulah keur ngorak sifat psikolog. Masih muda diem aja kayak udah kakek-kakek. Berjuang, bela agama Allah melalui dakwah, melalui hizbah, amar ma'ruf nahi munkar. Tegakkan li'ila'i kalimatillah. Jangan diam. Oh, agama Islam walaupun dihina, buya tetap tidak akan pernah hina. Iya, Islam tidak akan hina, Allah tidak akan hina, Rasul tidak akan hina, tapi Allah nyatakan, alladzi khalaqakum liyabluwakum ayyukum. Allah menciptakan kalian, menguji kalian. Kalau Islam dihina, kita tidak bela, Islam tidak rendah. Rasul dan Allah dihina, kita tidak bela. Allah dan Rasul tidak rendah, tapi kita yang akan direndahkan oleh Allah, kita yang akan dihinakan oleh Allah, karena kita sebagai makhluk Allah mengaku umat Rasulullah, tapi Nabi dihina diam, Allah dihina diam, Al-Quran dibakar dihina diam. Di mana letak pembelaan kamu kepada Allah dan Rasulnya? Kita membela Allah dan Rasul bukan berarti Allah dan Rasul itu lemah, bukan berarti Allah dan Rasul itu hina, tetapi ini ujian buat kita, diuji oleh Allah. Kenapa Allah ciptakan dunia padahal Allah sudah ciptakan surga dan Adam diciptakan di surga? Kenapa Nabi Adam harus diturunkan ke dunia? Kalau jawaban Anda seperti itu liberal, maka jawab, padahal Adam diciptakan di surga. Lihat surat Al-Baqarah. Di dalam surat Al-Baqarah bagaimana proses Allah menciptakan Adam dan bagaimana proses Allah menurunkan Adam dan penyebab Adam diturunkan ke dunia. Silahkan kita buka, silahkan kita kaji, mulai daripada ayat wa 'allama Adamal asma'a kullah. Lalu Allah berfirman kepada para malaikat bahwa aku akan menciptakan manusia, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lalu protes malaikat dengan lembah dan lembut, ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdik wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la. Sampai proses Nabi Adam dan iblis diusir. Mulai dari iblis Allah katakan, setelah Nabi Adam sempurna, Allah sampaikan, wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Singkat cerita, iblis dikutuk, Nabi Adam diangkat derajatnya oleh Allah, tapi iblis tidak berhenti dan bersumpah, la atiyannahum min baini aydihim. Kata iblis, akan aku datangi Adam dan seluruh keturunannya, dari depan, dari belakang, dari kanan dan dari kiri, dari bawah, akan aku goda, akan aku sesatkan mereka. Apa begitu iblis bersumpah akan menggoda, menyengwengkan anak Adam? Sedetik pun tidak akan pernah lupa iblis untuk menggoda manusia, menyesatkan manusia. Allah katakan, la azalu an abraha, la azalu an aghfir. Wa fi riwayatin hadis, kalau kau iblis selalu ingin menyesatkan, begitu pula aku akan selalu mengampuni anak Adam, mastaghfaruni, selama mereka mau minta ampunan kepadaku. Alhamdulillah. Makanya di dalam kitab Hikam Imam Ibnu Athaillah, la taghfal amman nasiyatuka biyadih. Yang lebih bagus dibaca la taghfal, jangan kau lupa kepada zat nasiyatuka biyadih, jiwa ragamu semuanya berada di dalam kekuasaannya. Siapa dia? Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka para ahlullah, para ulama ahli Allah, ahli zikrullah, afdalut ta'at furujuhu wa dukhuluhu ala qauli la ilaha illallah. Seutama-utamanya taat, keluar nafas dan masuknya nafas, selalu ingat Allah. Allah. Masuk nafas Allah, keluar nafas Allah. Bisa, yang penting mau belajar. Kalau tidak belajar tidak akan bisa.
Saudaraku kaum muslimin wal muslimat, singkat cerita, Nabi Adam diturunkan ke dunia min babi hasanatil abror sayyatul muqarrabin. Lalu apa Allah ciptakan dunia ini? Padahal sudah diciptakan di surga, udah beranak pinak saja di surga, gak usah di dunia ini. Betul? Allah menguji kepada kita ketika Imam Fakhrul Razi menafsirkan ayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala dan ayat-ayat yang berkaitan dengan ibtila. Beliau menyampaikan Allah ciptakan dunia supaya dunia ini dijadikan untuk jalan akhirat. Simple. Jadikan dunia untuk akhirat. Mobil, punya mobil niat untuk akhirat, untuk ngaji, untuk dakwah, termasuk untuk menutup aurat istri dan di keluarga. Ibadah bukan? Niat. Jadikan dunia untuk menempuh akhirat. Jangan dunia dijadikan dunia ngising jeung modal doang dia. Jadi dunia jadikan untuk akhirat. Yuk kita di dunia ada munkarat sesuai kemampuan kita, lakukan amar ma'ruf nahi munkar. Lakukan dakwah, lakukan hisbah amar ma'ruf nahi munkar, lakukan jihad fisabilillah sesuai kemampuan kita. Karena ini ujian kita dari Allah Subhanahu. Kalau kita tidak mampu untuk melakukannya, minimal kita tidak bertepuk tangan membela orang-orang yang iri, tidak senang dengan orang-orang yang berlakukan dakwah amar ma'ruf nahi munkar. Ittabi'u, ikuti Nabi. Nabi bukan amar ma'ruf nahi munkar saja, sampai tempur ke medan perang. Perang Badar, perang Uhud, Ghazwatul Khandaq yang disebut perang Ahzab, tahun keempat yang sahih tahun kelima Hijriah. Apa itu perang Ahzab, perang Khandaq? Yang disebut perang sekutu. Kalau sekarang boleh dikatakan NATO. Pasukan Atlantik, ternyata pertahanan Atlantik Utara, gabungan dari berbagai bala tentara. Waktu kaum musyrikin kalah di perang Badar, mereka akhirnya bergabung, baik dari Yahudi Bani Quraidah yang tadinya sudah mengadakan perjanjian dengan Nabi damai, termasuk Yahudi Bani Khaybar yang dipimpin Huyai bin Akhtab, yang tidak lain dan tidak bukan di kemudian tokoh Yahudi ini adalah mertuanya Rasulullah SAW. Putrinya siapa? Sofiyah binti Huyai. Sofiyah binti Huyai ini, Huyai bin Akhtab ini dedengkot Yahudi. Kumpul gabung dengan Abu Sufyan, kumpul dengan Ikrimah, Abu Jahal, Abu Lahab, termasuk kalau ada pada saat itu mungkin Abu Janda. Mereka bergabung menyerang Madinah. Lalu Rasul meminta pendapat kepada para sahabat. Muncullah ide cemerlang dari Sayyidina Salman Al-Faris, maka disebut Khandaq, menggali parit sekeliling Madinah yang disebut Ghazwatul Khandaq, perang parit sah. Disebut Ghazwatul Ahzab, perang sekutu sah, karena Nabi melawan dari berbagai pasukan orang-orang dari berbagai kelompok. Kalau seperti sekarang nih, yang perang tuh Rusia coba Ukraina, tapi di belakang Ukraina Amerika, Inggris, Swedia, dan selain-lainnya. Rusia coba sendiri. Nah, ini Nabi terjun ke medan perang. Ikuti, orang can bisa. Betul apa tidak? Tapi tetap dalam hati azan. Wajib ada rasa di hati ketika terjadi perang agama. Wallah, saya akan salah satu bagian daripada pasukannya. Wajib, itu wajib. Bener Kiai, buka baikku dia i'anatu thalibin juga opat. Siapa orang yang hidupnya tidak pernah ada azam untuk jihad fisabilillah, khawatir matinya su'ul khatimah. Oh, ini Bu Yani lagi ngajarin teroris, ngaji pikir dia lesa angus, ulah sapotong. Ketika ada orang kafir nyerang Garut, diam apa lawan? Kalau orang Garut melawan orang kafir, ngancurin Garut, dilawan sama orang Garut. Orang Garut wajib diam atau wajib lawan? Nanti dibilangin teroris. Biarin. Nah,
Kalau dibilang teroris nanti takut ekstremis. Fardu ain, kalau ada orang kafir nyerang Indonesia, mengobok-obok Indonesia, umat Islam wajib bangkit untuk melawan orang kafir. Takbir. Ibu-ibu nggak usah ikut tempur perang, cukup sediain makanan buat suaminya yang berangkat. Suaminya nggak punya ongkos, nggak apa-apa, jangan bingung, ini punya cincin jual. Habis cincinnya, mau kemana? Mau berangkat berjuang membela agama Allah, punya ongkosnya, ada untuk berangkat tapi nggak bisa pulang ini nih. Awas jangan kawin lagi sama janda. Bisa. Ini ada kalung buat berjuang. Di Garut ayat gitu. Sok ngagorengkeun istri sia. Ada ya Bu, ada insya. Kalau itu jihad fisabilillah. Lanjut, wala tabtadi'u. Jangan kalian berbuat bid'ah. Wa atiu, taat kepada Allah dan Rasul. Wala tamruku. Jangan keluar dari Islam. Kenapa wala tamruku? Karena dari hadis Imam Hudzaifah bin Yaman dalam Bukhari ini mukarrar, artinya diulang beberapa kali walaupun dari jalur sanad yang berbeda. Tetap hadisnya hadis sahih sesuai mustalah hadis. Cuma jalur yang berbeda. Di antaranya riwayat Hudzaifah bin Yaman ini adalah sahabat si Rasulullah, sahabat yang punya rahasia banyak dengan Rasul, tahu nama sipulan-sipulan munafikin. Jadi Rasulullah itu menyampaikan ilmu, ada yang secara zahir di publik kepada sahabat, ada yang secara batin. Ada yang secara batin kata Abi Hurairah, lau busahadal ilm laquti hadal bulqum. Andai kata ilmu ini aku sebarkan, niscaya tenggorokan aku ini, leher anu akan dipotong. Secara syariat, secara salah. Tapi jangan dikandalkan dasar. Lihat aja nggak, la illallah, la illallah, la illallah. Benar latifahnya, 7 latifahnya benar. Begitu bulan Ramadan ada silaturahmi tam, ajengan ngerokok. Sia, cek santri nah, tong diturutan, ajengan mah lain makom orang, makom juring. Bejakeun kan wali gitu, jeung aing dia, makom juring dia. Ngaji hayu dia, gelut aing dia, wawalian anu kitu teh. Dia ngarusak umat. Manusia yang paling mulia siapa? Wali apa nabi? Nabi yang paling istimewa, nabi kita apa nabi yang lain? Nabi Muhammad bulan Ramadan puasa apa tidak? Puasa. Ente baru ngaku jadi wali, ngarokot di berang, pura-pura marifat, geblek dia. Wawalianan dia. Untung kapangin aku budak cemen, coba kapangin ku aing. Keluar deui adat aing umur 40 tahun. Tidak ada satu pun aliran sesat kecuali diberi ku aing baheula. Aing napan geus 52 tahun kedeung deui 52 ya umur kula. Bulan Maret tanggal 8 52 tahun pan geus lain syekh deui. Teu geus ngakolot. Itu tah. Nanti ya kanu ngora ulah cicing bae tah lamun anu kitu-kitu tah. Alasan, oh dia mah ahli hakikat, ahli marifat, goblok. Yang dicontoh siapa? Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Cek si Abdul Qadir, ittabi'u, ikuti Nabi Muhammad. Tuan si Abdul Qadir jadi wali, orang besar kena mengikuti syariat Nabi Muhammad. Tidak ada dalam riwayat Tuan Syekh Tiberang Aroko yang dipuja-puja wali, tidak. Dia kakarak ngaku murid Tuan Syekh, karak ngaku can pugu dia aku ku Tuan Syekh dia. Dia kakarak ngaku murid Tuan Syekh, can pugu dia aku murid, dia karak ngaku doang dia. Kulluhum aqarat bi anna Laila ahabbati. Semua laki-laki di zaman dulu mengaku bahwa aku cinta dan kenal Laila. Kamu semua ngaku Laila, tapi Laila kan tidak kenal kamu. Begitu syair Arab. Ngaku murid Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani, bulan Ramadan wawalianan ngaroko ngopi. Oh, eta mah ulah diturutan, eta mah geus makomna makom hakikat. Saya nyatakan makom juri dia. Geus moal pantang-pantangan aing. Alasan dibalik hakikat tetap harus berdasarkan syariat. Minimal Fathul Muin baca. Teu bisa Fathul Muin Sabinah dia. Syariat jangan ditinggal. Baru tarekat, setelah tarekat baru marifat, baru hakikat.
Kalau kamu sudah syariat, tarekat, marifat, hakikat, insya Allah lurus sesuai dengan Tuan Syekh Abdul Qadir. Terbanglah kamu dengan kedua jangjang Al-Quran dan Sunnah. Artinya apa? Silahkan kau siah menuju marifat kepada Allah dengan pegangan Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau betul hak jadi waliullah, ayo ngaku-ngaku yang jadi wali. Bulan Ramadan terpuasa, parah pepurahan walian iddia. Kala bisi saumizur, orang yang mengaku-ngaku wali pura-pura wali sebetulnya ingin banyak berkat yang datang. Kala bisi zur, orang yang memakai pakaian-pakaian kepalsuan, pakaian palsu. Naudzubillahi min dalik. Wala tamruku, jangan keluar dari Islam. Nah, di dalam kita melaksanakan agama, syariat, tarikat, marifat, hakikat, pasti banyak ujian dan cobaan. Betul. Kalau dari murid Tuan Syekh Abdul Qadir, jadi lanjutkan nasihat selanjutnya, wasbiru wala tajza'u. Sabarlah kalian dalam ngaji, sabar dalam dakwah, sabar dalam amar ma'ruf, salam dalam nahi. Sabar itu bukan diam. Al-Quran dihina, diam. Allah dihina, diam. Rasul dihina, diam. Tangkurakna dihina, nyabut golok. Itu mah bukan diam karena urusan agama. Naudzubillahi min. Sabar itu lakukan, sobar anil maksiat, sobar ala taat, sobar ala ibadat. Wala tajza'u, tongara sula, sabar. Fa inna ma'al usri. Tadi doa aja kan, Rabbi yassir wala tu'assir. Gusti mudahkeun ulah dipersulit. Cek ibu-ibu amin, cek lalaki alhamdulillah didoakeun gampang aing. Ibu lalaki dah mah ada Rabbi yassir wala tu'assir, Gusti gampang keun abdi hayang boga deui. Cek ibu-ibu tadi diaminan amin. Cek ibu aing manteng aminan salaki nu kitu teh. Bener teh, Pak? Wantadirul faraja. Awas diulah salah baca. Lamun wantadirul faraja, tungguan eta bahaya dia. Wantadirul faraja, tunggu kebahagiaan, tunggu kejembaran, kesenangan ti Allah pasti dat. Wala tayasu, jangan putus harapan. Wajtami'u ala dzikrillah, dan rajin-rajinlah kamu kumpul dengan zikir kepada Allah Subhanahu. Hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, innama yatadakkaru ulul albab. Surat naon, Bu? Mau dibaca tadi surat naon? Pinter muridnya Kiai Haji Satidi, pinter. Jawabna surat Al-Quran. Pinterna luar biasa. Nah dikatakan pinter, ahli majaz. Nyebutnya surat ditanya peng lain surat Al-Quran. Al-Quran mah kitab Al-Quran. Majaz aja kan, majaz non, majaz mursal min itlaqil khos wa iratil am. Untung mau baliknya ngaji ilmu bayan sih ya. Jadi lamun disalahkan salah surat Al-Quran mah lain si alain kula nu salah ente mau balik cenah majaz mursal gitu beung. Berkumpul dengan zikir kepada, siap berzikir. Mari kita akhiri dengan zikir Qadiriyah 165 dan doa selanjutnya. Mudah-mudahan kita betul-betul orang yang menjadi ahlullah, orang-orang yang berkumpul bersama Rasulullah dan bersama para awliya Allah, khususnya Qutbir Rabbani Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jilani, dan semua dosa-dosa kita diampuni. Apa yang dicita-citakan yang baik indallah semoga dikabulkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim. Astaghfirullahal ghafurur rahim.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. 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 لا إله إلا الله.